Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwacha! Nkhani tuyavuta padziko pano mwina mwangu wanawelawela padziko pano tupatelera. Padziko pano pakula. Bwana mundilole. Platform yakwera mtunda yakula kwambiri. Pano ndifuna tsireni. Regional chair rede awende Kalumo ali pampano amayitu inuyo mkayimirira nidela kuti mundiyimitsire bwana kunkuyu mupereke moni kwa anthuwa amama zikomo. Kwacha asakita lana ndinongoneza urajepa kuyimitsa munthu wamkulu kwavuta ndeni pafuna ndikuonetseni pamalo pano sizamaso yaruchira panozi kwabwe anthu akuluakulu eti kwafika amene ali campaign director kuchipani chathu chokondedwa cha Malawi Congress Party Onabo Kunkuyu wabweso ndi MP kuja kudedza mulunduni olemekezeka. Kwacha tikati chakwera ndi president wife chakwera nanga Malawi Congress Party ndi chipanda ife Malawi Congress Party nanga chakwera moni nonse. Kwacha! Mwaziona kuti zavuta eti zinthu zavuta zikoma kwambiri tili mnthawi yazolankhula tupitirira apa nangoyimitsa kuti ndi akuluakulu athu kutsogolo kuno koma nthawi ino ndafunsa akhatsala nyang'amire wadi Gideon Masache mutabwera kuti nenapo mawu amodzi awiri 2 mini kuti akuluakulu alankhuleponso zikomo. Mwachidule kwambiri kwacha achakwera president waife achakwera pungu wadera lino ndani shadow councilor watu ndani mwachidule kwambiri munilole nipereka ulemu kwa sinyo group atonde magrupu onse nipereka ulemu kwa mafumu onse nipereka ulemu kwa olemekezeka athu pungu wadera lino mwana wodzichepetsa Lawrence Chakakala Chaziya nipereka ulemu kwa chair lady a region awende narumo landeni ulemu ni timu yani yonse nipereka ulemu kuchikweza Moses Kunkuyu director of campaign amene mwatilemekeza tsiku la lero nipereka ulemu kwa Maureen Nseula amene mwadzichepetsa chokera kuja kumwanza landeni ulemu wanu akwasese chair secretary timu yonse Delphi Kamwendo mwini ulendo landeni ulemu wanu amayi ndi abambo ni matelo kuti mwachidule kwambiri wolemekezeka athu tuthokoza pasazikulu zimene mdera lino muluchita komanso mwatikudzanja pa chisankho ichi tayenda mdera lino utsatsa mwana kuti atithandize pa nkhani yachani kodi yachitukuko chibwana tuthokoza anthu inu ntchito yayikulu imene achazi alutigwirira mdera lino yufunika tathokoze ulemu mchikwerete chimafunika ubweza kwake nuva pepo limene achazi adanena kuti pachisankho chani mwana ndiye David amene nampakale kuntuma alugwira chita malandi kodi mwakhulupirira kwacha kodi inu munthu mumpempha sopo wakupatani mwampempha ufa wakupatani ayi malaya mona ndilibe patsekoni wakupatani ndiye yeye akupatani kuti patsekoni machisa numana takhoza achazi atikapempha chinthu amatipatsa kati maliro amabwera kati mabokosi amatigulira kati chitukuko cha mtu wanje amatipatsa ndiye ule ndouna akuti patsekoni mwana tikana kana takale apo akuluakulu
tiye tione dera lino kuti ngakhale upresident laluza koma tione kwatsizira misozi ndiye ndani kodi. Tsono inu nati kufunsani funso. Mnyamata wina amakhala kwa mphanga ali kuno kwa Atonde. Mwana amene mungampatse 5,000 kuti akagule machisa na abwera mchenji mungakhulupirira khozo khala uti. Wakuno David. Ngasiti atikhulupirira. Amene chira zakati uzidziwa. Nukhwepera ntchito wolemekezeka sintenga ntundo yakula chifukwa kuno nkhani yathakale. Yathakale nkhani iyi. Potengera ulemu wanu bwana umene matichitira. Nichifukwa anthu akonzeka ubweze ulemu omweyo kwa inu bwana. Ndima amene ndikhale pano kwambiri. Wacha nkhani zili mchichewa zochitika pano bwana, mundilole mkadatelo nthawi ino amasache pano akambaza mwana amene anakhala Devi. Kwacha tirutelo sanja yubwera kadzaza sanja mwaiona sisa maseveratu za Devi zajaziya sisa mwana zajaziya nthawi ino bwana mundilole amasache amakamba za Devi pano tukamba za Devi mwina nkutelo kuli kwa Devi ali kuti ine nati telo 2 mini Devi atayimirira omuone msonkhano uoneke pano kulo muone Devi tabwera ulonjera vanthu Devi tabwera Devi bwera kuno akuone vanthu akuone Devi nthawi yako Devi. Kwacha ulemu guest of honor Right Honorable Molini Seula ulemu upite kwa Right Honorable Chakala Chazia pangolini watu wakuno uchoka kumulindini constituency kudetsa kuja ulemu bwana campaign director ulemu olemekezeka Anthony Masamba mwachidule ulemu upite koyenera upite ulemu akulu boma lafika pano timanena ife padzana kuti Chazia alibe opikisana naye kwati sizoona zimenezi. Ife anthu aku Atonde tifodala ndikuko posepose bwana nikulonjezeni anthu yawo anivotera anthu yawo siwakayikitsa iyayi mumanituma bwana pankhani za chitukuko anthu yawa amalandira ndi manja awiri posachedwa apatira mgawo phala adira kuno kwa Atonde labwera kale bwana ine nikutuni pa chitukuko china chilichonse anthu inu tikhala kukhulupirika kwa MV wathu pangolini Chazia amene m'Malawi muno kulibe MP wonga Chazia yayi ife kwathu kuno tidatola nkhwangwa ndi mpini womwe kuno kuchilobwe wadi sitingachite masewera yayi bwana nikulonjezeni nigwira ntchito usiku nusana kuti ntchito yanu niyo ipepuke mwachidule bwana popeza pano pala anthu ambiri nakulandirani pathu pano pa Atonde zikomo kwambiri. Director Obwe Ward na mundilole bano MP 1 North East apaseni apeleke moni Chabwini wampavu eti pa Central Region seno pachani
Kwacha! Dr. Lazi! Boa! Dr. Lazi! Dr. Lazi! Nangajazia! Devi huyu pano! A campaign director! Tose! Ayi, zikuoneka kuti zinthu zili bwino. Zili bwino, tithokoze kwambiri, zimwa kwambiri. Kwacha! Ine ntelo kuti ntchito ili pano siche ndifuna ese Agudusoni Kaphesi tikatelo tuone kuti kwadi omama olipo kuti sisipita kapita koma kwambiri che. Kwacha! Wolemekezeka Mayi Wende Nalumo Regional Chairlady, wolemekezeka Amolini Seula Phungu wa Mwaza, wolemekezeka Achakakala Jazia, mwini wake malo ano, mwini wake home ino, campaign director Moses Kunkuyu Agamuna, Anthony Masamba, Ivan kutira kulandirani, timu yose ya region, komaso masinyo group, magrupu, chipani chose, malo ose oyenera kulandira ulemu. Poyamba, ine ntelo, kuti kuja ku region, kuneki, nifuna nthokoze kuno. Poyamba walola Jazia, kuti adzapikisane nawo kuno, kukhala pa uphungu wa nyumba ya malamulo. Chachitika kuno tidatola mpini ni nkhwangwa yomwe. Vanthu yawa ni zambiri zimene Jazia achita pa kampeni komanso aluchita ngakhale pano. Kuno wolemekezeka nonse tidaleko kugula mabokosi. Mabokosi aluchoka kwa Jazia. Kuno mwana akadwala transport yuchoka kwa Jazia. Phungu oyamba kuno kwathu umachita zinthu zogwirika nzotsindika ni Jazia. Pempho lathu a Moses Kunkuyu ndi ku region, maliro akachitika pasiwa amasesa ndipo amatita kumasulani ochakwera kwawo nkuno, ngati dziko luwa sowa kwa sowa zedi nkuno kwawo. Atiyendere sakhala chete zinthu zikachitika zatha odanena sokha kuti boma lija latsogola la wina, ife tikuti ngakhalewo adawina nanga iwo zonse dzationera nchani. Dzutsani chipani, dzutsani asakhala chete kuno ruwafuna tidzaone aluoneka bwanji, ali bwanji, alutani. Makolo wachakwera ni awali apa. Sipitembala nkale tiyeni adzutse, muadzutse. Kuli zisankho tidatero Mayi Chairlady tidabwera ku ofesi kuja kuti tururi tikaona uku kulibe zopikisana nazo, koma pa demokrasi muja mdanenera tidadzachita mudadzionera. Vanthu yawa akagwira chinthu vagwira, ndipo tikutsimikizireni kuti pa 17 March Devi alupira ku council ukhala khansa wa Malawi Congress Party. Mayi Molini Seula nkuthokozeni, tayimirirani. Kwacha! Mayiwa ni mwana wa malemu a Chitsulo, a Joyce Chitsulo. Tikuyamikeni kumwaza nkutali, koma zusonyeza kuti wathuyu mmakhala naye bwino. Ambuye akudalitseni zikomo. Ajazia tidayika kuno kwa ronde msonkhanowu potengera kuti constituency iyi inyapatali monga mmene tilili, uchoka kubumude ukafika kwa dzuwa kuno kwa ronde kudasokera msonkhano. Koma potimvera kuti bwere kuno mwaonetsa Malawi Congress Party wangwiro. Vanthu akwa rondo mwadala nisangurula nkhula kukoma.
achaziya imirirani kuti muwaonetse alendo alankhule kenako muone mene musungunulire zikomo. Kwacha zikomo kwambiri tisitelo koma mosunga nthawi muziva nkudula. Bwana mundilole nthawi ino ndifuna ndidzutse Anthony aja atabwera mbalo Mchinji North East MP mutalankhula. Zikomo kwambiri bwana. Chabwino manja mwamba kwacha. Ine ndimafuna kwacha wamphamvu. Pala anyamata ambiri apa ndiye kwacha wake akhale wamphamvu. Kwacha watu ndani. Chabwino ulemu bwana campaign director olemekezeka Moses Kunkuyu Mai Wende Nalumo ulemu wanu amene ndi achalede regional chalede wachipani chathu chokondeka cha Malawi Congress. Ulemu tose amene tachoka ku region eni ake a constituency ino olemekezeka achaziya ulemu wanu. Mlendo wathu olemekezeka kuno olemekezeka Amolini Nseula amene mwachoka ku Mwanza West ulemu wanu. Ine mawu anga ndochepa kwambiri. Ndachoka pompa apa Patsija. Tikangoloka padyuku apa ndiye kuti kwathu tafika ku Kapiri. Awa zimene timagwirizana ndachaziya komanso ndakamwendo apa kuti bridge imene timafuata koze apa itheke ndithu. Kuti kuyenderana tisamavutike anthu apa Mchinji apa kudutsa padyuku paka limiro akafika apo paka walika tiziyenda mosavuta. Anthu fe ndife amodzi. Koma ndimafuna ndikupemphani chinthu chimodzi kuti chipani chimafunika mukavotera phungu kansalaso naye akhale wachipani chomwecho. Chifukwa zikakhala choncho chitukuko sichimavuta sikumakhala kukokana. Ndefe tabwera pano motsogozedwa ndi campaign director athu Moses Kunkuyu komanso Mai Wende Nalumo amene ndikhala pa mpando wa zimayi ku chigawo kuno chapakati kuti titsimikizireni kuti mwananda amweyu kamwendo basi. Aliponso wina oposa kamwendo. Akamabwera kuno akamabwera nzathu aja ovala za blue akamabwera nduna zambirimbiri muzidziwa zoti akuopa Devi komanso akuopa Chaziya. Mungavotera amene aja chimanga mwalandira chijama timulandira fetereza mwalandira chijama timulandira kwatonde kuno anthu 4,000 obwesa matumba 100 mchilungamo asowe asasowe. Tukutsimikizireni pano kuti 2030 mmene tiyambira motsogozedwa ndi campaign director ndiye kuti ntchito yambika. Tayambapo manga chipani ndipo 2030 tikubweranso m'bomamu. Tikhale wokondana tisanyozane kansala ndiye mweyu basi. Ndima ochepa amenewa ndifunireni zabwino zonse. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Ziwa kwambiri MP. Ziwa kwambiri Mchinji North East. Kwacha nthawi ino ndifuna ndidzutse amayi wathu Wende Nalumo kuti mulankhulepo. Zikomo kwambiri mama. Zikomo mama. Kwacha azimayi mulipo pano. Tikati chipani tunda azimayi. Kumpingo ndi ndaniso azimayi. Kuleko ife azimayi ndife odalitsika Mulungu anatilemekeza.
Tisamazi angane paseti. Kwacha! Edi kukongelesi chipani cha moyo. Amayo chipani cha moyo. Izedi. Kukongelesi chipani cha moyo. Ayo chipani cha moyo. Amolina alipo yawa. Ajazi alipo yao. Abasamba alipo yao. Akunkuyu pomwepo wao. Akamwendo pomwepo yao. Baba yibani cha moyo. Ayo yibani cha moyo. Izedi. Zikomo. Kwacha. Dokodalaza stagwela. Ife tosefe. Ulemu kwa inu mlendo watu olemekezeka. Odabo Molini Seula. Mlendo ulemu wanu. Ulemu kwa inu akampeni director atu. Odabo Kunkuyu. Landiani ulemu. Ulemu ina wakulu upita kwa inu apangolini akuno. Bocha kakajazia. Mlendo ulemu wanu. Ulemu ina MP ojoka kuja kunchinji amasamba mlendo ulemu wanu. Azanga mera joka na uli John mlendo so ulemu wanu. Ulemu kwa inu akosose chairman anoka ntunda uno. Komanso akasalatu amene mulipo amasashe mlendo ulemu wanu. Komanso namwali wasina mwali. Chifwanchiro mlamba gwira kale ino atefika mwendo. Amemwa bakisoni sonkano opeseke pano. Mlandole mwanu bwana. Afumu watu osaiwala gogo. Anoke ntunda uno atonde. Amemwa tiandira kale. Melio chairman ose. Melio chair ladies. Machea ayufi. Majidula le mukale malo mwake. Msonkano ungokulu bantu akula tayo nkule hapo. Ine sindi ankula kwa mbili. Koma ndimango fuati limbikitsane. Kwa ifeyo anthu akuno kunonde kuchipinda kwa chipani cha Malawi Congress Party. Silingaka pesa Malawi Congress Party osachua zakuno. Kukasiya zosatheka. Osachua kwa atonde. Sizingatheke. Congress ndendi ndani? Ndi nuyo. Ndendi mafuna ndikulimbikitseni. Tabwera kuno chifukwa cha masankho amene alipo. Akasala watu. Ndipo ndapanga maprimary abata ndi mtendere. Ana wina ndi ndani? David Kamwendo. Tinapore atoka kusiyanaso kwambiri. Una 60 chakuti David 160 1000 chakuti. Ana wina maposa. Munavota ndi lomwe masankho achi. Ndati kungofuna pateti lilo lo votali. General election. Mudzatuluka azimayi. Ine kwambiri ndimayimba ndino azimayi. Chifredo azimayi. Ndabeti ife azimayi timalamula pakhomo. Timatha kumuza mwana kuti iwe mwana iwo kapanda kwapanga chakuti suja. Mwana mawo peti. Azibamboso timalangaso tinjira yawo. Timazo kapanda panga iwo kuti timalanga eti. Ife ndi ulamuliro. Ndendi kufuna ndikupempheni kuti pa tsiku limeneli tidzapereka dzipalo. Kwazi tidzawuzira kuti tonse mawa tsiku lovota osakasiya abambo akaendende adzapita ku trading. Akapita kasiya ayi kudzuka mawa tonse ndondondo tikavote Devi ngowina tungofati kwaniritse kodi uno TPP ngalowe? Ingalowe TPP kuno? Iyambire pande matsoka. Ife kuno nkokongelesi Devi ngowina koma kuti Devi singangokhala ku nyumba tsiku lovota lakwana kuti Devi ngowina mistake. Tikufuna tidzatuluka tikatani? Tikavote. Tidzaonetsa anthu acho lana tibera chani mavoti. Ndemaliro akachitika timasesa. Eti? Zinachitika tinaluza boma. Koma singangokhala pasi. Ino azimayi azanga umapezeka munthu wayima mimba yapita padera. Ndamati banja lite? Umatesa banja? Kuti suyimaso? Ndiyeno 2030 ife tubweraso boma. Chongo funika ife tilimbikira pa chipani chani? Chipani chathu. Sini kufuna makakati pipi tidzaona kuno ayi. Ndife mitima imatiwa mpaka na lero. Mena pita boma la 12. Ndete ndigwizaneni kuti tivotele mwana uyo kuti achaziyawa. Atikhala mwana ontuma.
amakandi pizza ina town amapeseka parliament apita kuma meeting ya parliament koma huyo Devi ndi mwana makane yako nkuno nanga Devi amakhaku kasala ati mafuna kasala ati kakuderako ati kuma ndi anthu kasala osati MP saka umeneko kasala so saka umeneko tenzichani ndaye ndatamva kuti ati amakhala kuti adatsemero kasala kuno mwapatsa ife tufuna mwana wathu wakuti wako nkuno ine sango ndikuyankhula kwako masonkhano pala akuluakulu ena ndiyekere pomwepa zikomo kwambiri kwacha ukupitirira msonkhano pala akuluakulu pano pali dalekera kampeni pano nthawi ino ndifuna ndifunse pangolini nuwake constituency ino atayimirira kenako andidzutsire abwana kenako iwowo aone kotherako moti pano bwana achaziya ndifuna muyimirire kenako mundiyimiritsira kumkuyu kenako kumkuyu aona zotsatira kwa guest of the honor zikomo kwambiri kwacha ine lero mwina ndisanalankhule nditero kuti ndiapatse mpata a national director kuti atilankhule kenako akamaliza ndilankhula kuti ndidzutsa guest of honor honorable Maureen Seula Chirwa kuti amalizire kulankhula ndimatero kuti mpando wa national director wa chipani ndi mpando waukulu kwambiri ngati anthu mumatsata mbiri ya Malawi muno mbiri ya Malawi Congress Party national campaign director wa 1994 pamene angwazi Dr. Hastings Kamuzubanda amayima pa chisankho campaign director wao anali late honorable Chakakala Chaziya. Podzate ngana dzeraso atengaso ndi mwana wanu yemwe uja Chaziya. Iyayi koma musamadandaule ineyo sindiopa munthu ozuza thupi ndimaopa munthu opha mzimu. Mmene ndimapandale ndinakonzeka kuti chilichonse chimatha kuchitika fa ndikaona mmene bambo anga zinkakhalira ndesi ndiopa munthu amene amazuza thupi koma ozuza mzimu. Koma chinthu chimodzi chimene ndimalimbana nacho mtima kuti zonsezi zikatha kumakhala tsiku lina oweruza amaweruzidwanso ndewo samadankha honorable kumkuyu iyayi. Chinthu choyamba ndipereke ulemu kwa senior group tonde mafumu onse amene akuzungulirani ulemu a regional chairlady Maina Lumo, a regional secretary. Mwina ndisanayambe kuti ndimalizire fa ndigawebe zinthu ziwiri zitatu ndipatse mlendo olemekezeka honorable Maureen Seula kuti akulankhuleni kenako ineyo ndidzatseka. Zikomo kwambiri honorable Maureen Seula. Koma mwina musanafike a deputy chief whip ku parliament a Malawi Congress Party kwacha ndemu ngati chipali cha Congress chofoka mwadziwa amenewa honorable ingofikirani kumaiki. Kwacha Dr. Chakwera ife tonse zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa campaign director honorable Kumkuyu komanso amene ali awipi athu ku parliament. Komanso ndipereke ulemu kwa honorable
Molini Shira amene ndi mlendo wathu olemekezeka masonkhano unati komanso ulemu wanu amene so ndinu chair wa komiti jemene mangana za umoyo ku parliament komanso host athu Honorable Chazia landirani ulemu wanu regional chair lede Mande Nalumo mulandire ulemu wanu ndingoti maulemu akhale m'malo mwakati makasalala athu ndakuonani landirani ulemu akosiwese chair landirani ulemu wanu nonso funika maulemu mulandire maulemu anu. Ine ndabwera kudzulo nali kuntchito zina koma mtima unali joko ufunitsitsabe kuti ndidzakhale pano faike ndana urayi ndithu ngakhale namaliza mochedwa ntchito zinazo koma mpita ndithu moni yekha nkapereka nkhani yayikulu akuluakulu chipani cha Congress chikadalisha mo kwacha wina asakunamizeni chipani cha Congress cha moyo pano pati tionetse kuti ifeyo kuno kuchipani cha Congress nkuchipinda kwa Congress ati kasalala wathu amene tufunati muike pa mpando tiyeni tidzatuluke mwa unyinji ukampatsa voti tikapatsa manda otuluka wena akatuluka akatiyikira munthu wina pa mpando amene ife situmufuna koma tiyeni zina zonseze tipasi siya uko ife tiyeni tikatuluke mwa unyinji wathu kuti kasalala wathuyi timpatse voti wati sindine mlendo olemekezeka pano nimafuna nyangu kupatsani moni muli bwanji nonse zikomo kwambiri mwadziwa amenewa eti Lilongwe Demera imene tsopano pano ndikufuna ndikudzutsireni mlendo olemekezeka kwambiri amene ndikatswiri wa ndale Mwanza yonse MP wachikazi wa Malawi Congress Party Southern Region yonse MP Maureen Seulachira bwera ndikutsogolo nawo koma anyamata inu atsikana inu mudziona ma role models eti kumalimbikira nanunso tsiku ina mudzakhale ngati Maureen zikomo kwambiri ona Kwacha Azimai tilipo achinyamata nzanga so tilipo ndeti pange no kwacha wamphamvu ngati achinyamata eti kwacha watu ndani ife tonse ulemu upite kwa asenyo group tonde ndi mafumu onse magrupu anu onse chifukwa chopezeka malo anu tikuti zikomo kwambiri ulemu upite kwa achakalaka Chazia amene atilandira amene akutichita host tsiku la lero landirani ulemu wanu ulemu upite kwa campaign director Honorable Moses Kunkuyu MP kungopezeka malo ano ndi ndaliso eti ulemu wina upite kwa Honorable Changana muno amene so anena kale kuti ndi a deputy whip kuja ku parliament mwatilemekeza kwambiri ulemu wanu ulemuso upite kwa Honorable Dr. Anthony Masamba amene ali aneba anu pa Mchinji Pompa eti nanunso landirani ulemu wanu mwatilemekeza kopsa
ulemu upite kwa achinyamata wamangoti Maiwende upite kwa Wendi zikomo kwambiri maili cheno gavana amene muli wamkulu wa azimayi kuno chigawo chapakati zikomo kwambiri a region secretary landirani ulemu wanu ndi timu yanu yonse mene mwachokera ku region. Landiraninso ulemu akansala komanso timu yanu amenenso a Devi amene akuyembekezekanso kukhala akansala wa Odino pa 17 pano ene. Komanso ulemu wina upite kwa a constituency chairman kupanga organize anthu chonje mene alili musizophweka eti. Landirani ulemu wanu. Ine choyambirira ndimafuna ndikuthokozeni nonse chifukwa cha mmene mwatilandirira kuno. Mwatilandira bwino kwambiri. Nane ndinkadabwa kuti kodi achaziwawa zatheka bwanji kungolopa ndopikisana naye koma zaonetsadi kuti kunoko ndi constituency number 1 eti mmakhalirana bwino zikomo kwambiri. Choyambirira ndimati ndikuchiteni congratulate Honorable Shazia komanso Honorable Anthony Masamba chifukwa cha maudindo anu anyuwani mwina ena sitimadziwa panopa Honorable Shazia alowa nawo timati mu National Executive Committee asankhidwa nda president athu komanso Dr. Masamba ndoti apapata ngobwera neki yonse lili pano msonkhano si msonkhano wa masewerayi ndipo tikuti zikomo chifukwa ngati mene anenera kale panopa kuti a president athu akupasa mpata achinyamata kuti athamange nawo atengepo mbali zikomo kwambiri komanso mwapadera ndikuthokozeni Honorable Kunkuyu ndi timu yanu yonse pondilola kuti ndizakhale ngati mlendo olemekezeka msonkhano ngati waukulu chonchi sizamasewera red zikungoonetsa amene amanezo kuti achinyamata atenge nawo mbali zimenezozo zikuyambira ndinu yeti kuti panopa ndati pa 16 pano achinyamata ndi azimayi ndamene kutsogolera chisankho chimenechi tikamvotere nyamata wathu ndani Devi. Oyamba ndimafunsa anu achazi kuti kodi Devi wamba kugwira ntchito liti tikudziwa zango zimene nachigwera eti ndamba nazo ti yayi David usizoti ndamba kugwira naye ntchito mene ngozi inachitika muja koma ola brother wake ali moyo timagwirira ntchito chani limodzi kutanthauza kuti munthu uyu si wachilendo kuno kwathuyi ndi munthu oti anabwera kunoko kalekale nde mmene ananeneranso Dr. Masamba muja kuti udindo umene wa MP umafunika kuti MP ndi kansala muzigwirira ntchito limodzi chifukwa zimapezeka ngati panopa ndoti miyezi iwiri tili ku parliament kuno kwakhala chonjeti ndipo mafunika no munthu oti akamuza chinthu azitha kunkhulupirira kuti chinthu chidi chikafikira ndani chikafikira anthu anga taona kale mmene amanena cement chaimabwera ndi apa ngati munona ndimanong'oneza ndimafunsa kuti kodi za cement zakuti tu David ameneyo tathandizana wandipezera nsika ine ndapereka ndalama zimafunika choncho eti MP wapereka ndalama kansala wapeza yani nsika ndandi kukhulupirira kuti pa 17 pano ulendo umene akupitiriza osati akuyambayi koma akupitiriza uyenda chani uyenda bwino komano ticho kumanena kuti ndo wina tikuona chonje kuti akuno kodi ndi kwa bwana eti apa sitingaiteso kufusa nchifukwa iko titangofika tinadziwa kuti mwatani mwatilandira olometi mabwera ife tinatsogola ose wasanafike ndemeti nafika nafe timakumana nditi yana munsewu mutimatifunza kuti MP wanu ndi ari kuno ndi chaziya ndenanga kansala ana atu ang'ono eti amangoti kuno ndi Devi chifukwa umboni wa mwana ndi wamphamvu eti akanangoyamba ana kunena kuti ife Devi sitikundziwa tikanazoti apa zativuta koma ndi zimene taziona kunsewu plus anthu mwataya nthawi yanu kubwera kudzakhala malo ngati awawa si zinthu zamasewerayo koma ngati mene ananenera munthu kuti Devi awine zikufunika kuti inuyo munyamuke mama mukata mukavoteti ndi angati ali ndi zovotera fati tomakona chigulu mulibe zovotera ali ndi zovotera ayimike mkono mwamba ndi angati amene tikunena kuti ine ndithu Devi ndikukampatsa voti yanga tsiku lachisankho tikulidziwa ndi pacha pa 17 eti adzayamba nthawi yanji kuvotetsa 6 koloko mamaweti adzasiya nthawi yanji 4 koloko madzulo eti zomwe zikutanthauza kuti inuyo mukadzafika kumene kokota pasti 4 simukatani ine nditakhala ineyo eti ndikhoza kungodzuka mamawa 6 ija ikandikwanire pati
pamene akutsegula ndavota basi ndupita kwa kabudo wakagulitsa malonda anga ndekuti zatha ungodikira zotsatira iti chifukwa uyuyu sawina ngati inu simuvota. Tikumvana iti chofunikira ndi choti inuyo mudzuke mutuluke mukatani tikavote. Tandibweresere icho. Kavote tikukadziwa tikatani tungokumbudzana atweti pa 16 September 2025 tinachitaso chisankho eti tinachita chisankho cha president ndi apa tikumbutsane kuti kodi pa 17 ipa tikavota bwanji mwina ina tayiwala eti David ameneyo tikumuona eti apo avala jakete koma apo avala golf shirt ndi amene wamuna. Tikumvana eti wasakasokoneza ayi chizindikiro chake ndi chani? Ndi chani? Ndekuti kuchonga tukachonga pati? Tukachoka kumapeto eti mmene mukuonera papa pena achongeramu sichinatuluke pachani panja eti chili mkatikatimu inunso musakatulutse panja zikangothera mutimo mkati momwemo amene mukudinda ndeti mukakafikaso inki yanu mukadinde pakati pachani pa box ndekuti amene tikudinda kumapeto kwake tikauzirapo mpweya osati kuti pali matsenga aliwonse pamene mwatufuna kuti inkija tikamapinda isagunde pena eti tikatero ndekuti amachitenga kuti chimeja chatani chaonongeka sinanga mukaoneka ngati mwavotera anthu awiri koma inu mmafuna nda David tisakasokoneze chondi. Ndendu mafuna soti kumbutsane ijeti pa 17 September mukakalowa mkachipinda kanu kovotera pepa lalijaka kakupatsani mukapeza anthu atatu. Tikumvana eti mukapeza anthu atatu Devi ali kumapeto namba 3 naneso tsiku lachisankho nalinso namba 9 kumapeto koma anthu anakasaka kukandipeza ku namba 9 eti inu mungakaniko kasaka ku namba 3 mukakangofika pa Filipo kuchonga zatani zatha koma opikisa nawo alipo 4. Tikumvana eti alipo 4 David ali namba ja kayatakhala kuti mwina zasokonekera akwana 5 koma ni wanu ali pa namba jani ndi wamuna David zikomo kwambiri. China chimene ndimati nene ndimafuna ndikutokozeni achaziya chifukwa chokonza msonkhano wa chonchi. Achaziya akuoneka kuti amakhala ndi anthu bwino osati ku parliament kokhayi komanso kuno eti ku parliament timakhala nawo bwino munthu amene adzanene kuti mwina achaziya ayambana ndi munthu pale mwina vuto ndi iyeyo eti komano kuyambira nthawi yomwe takhala nawo iya sitinamvere kwambiri zoti zoyankhula zolongola aliyense amacheza naye bwino. Inenso ndinadziwana nawo kuti konko eti ndi pamene ankati udzabwere kwathu ndeni nkaopa kuti kwa bwana constituency number 1 zovuta eti komano ndingothokoza kuti ndachiona cha mtengo wapatali kuti mwabwera kunsonkhano ngati umenewu mwatilemekeza. Devi ndi achaziya tanena kale kuti akugwira ntchito eti ndiye amati kanthu nkayani pacha kanthu nkako uvundukulanuta tufunatu munthu ife timandira mafono 12 koloko usiku nkumayankha tikufunanso Deviyu adzirani adziyankha mafoni ndenuyo munthu wati ubale wanu palibe mgwirizano wina uliwonse akuyankhani foni koma Devi mene taonera muja wachita kunena walonjezatu pano eti ndamati chimene anthu pasi padzigana kumwambaso amakhala chimene achitana achivomereza mwalonjeza Devi pano kuti mugwira ntchito limodzi ndi yawo tisadzamve kuno kuti mwayamba zipokopoko akhansala achita zawo iya yawakuoneserani chikondi nanunso mubwezerese chikondi chomwecho eti olo mulungu mene ankapita kumwamba anati ndikusirani nkhoswe mzimu woyera eti achaziyaso akuti inenso nkamapita ku parliament ndidzikusirani ndani David tonse timaphunzira ziphunziro zathu chokera kwa Yesu eti tiyeni pa 17 pano tituluke mwa unyinji tikamuvotere nyamata wathu David mene anenera kale kuti panopa kumene kukupitaku akufuna kuti achinyamata tidzirengaso chani tidzirengaso mbali eti ndaye kuno kukhala constituency ya bwana
ndikunena kuti a president asankhawa kuneketi inuyo zikomo wake amene mungachite ndikuapatsanso nyamatayo eti sichoncho nanga nzako akakuti konzu iwenso umata umakonzedi ndaife ngati ino mwanenaso amfumu aja ndipo ayankhula bwino kopya panakhala pa ulalikirira ngoti ameni Yosefe osayankhula anena kuti achakwera makolo awo ndi ndani ndinuyo eti nde kholo lakupatsa chani lakupatsa chinthu chanena kuti mwana wathuyu tiyena akalowa kuti akalowa kuneki ifenso zikomo wake tiyapatse ndani tiyapatse David tikumvana kaya aliyense pamene akhalepo adzimve kuti ineyo ndi bwana ndikukamulemba ntchito ndani David akunkuyiro anena kuti pompano mudziona Sabato ambopolisha mudziiro zoti polisha ameneyo contribution yanga inali voti jedi ndakuli tsiku limenelo kusamba lomutavala suti yanu ndikukalemba munthu ntchito mabwana athu ndi ndani mabwana athu ndinuyo pamene pavutapo ayankhuleni akonze masiku 10 ndi ambiri eti atha kukonza patipo atha kukonza pakati kuti atatiye ndipangeni chonchi kwamene ndikuoneramu zakhala bwino ndipo achaziyani munthu wokonda kupemphera kwambiri simenti imene agula ija akutipita mmachani matchali cheti munthu wofuna kuti utumikiso wa mulungu zirani udzipita patsogolo safuna kungokutumikirani kuthupi kokha komanso kuzimu swakutanini akutumikireni nde munthu wabwino ngati chotere timafunikanso nafenso timukondeti timusamale ndikuthokozaniso mwapaderadera Dr. Masamba mukanakhala ena mukanangoti izi sizundikhuza nzakutiko zakulilongwe koma maonetsadi kuti panthu akumchinji ndakulilongwe pali ubale weniweni chifukwa mukanangoti iye akupita anyeng'ana munokha kumeneko iye akupita akunkuyinda director koma ine mwana zoti ine ndichoke kuchokera kumchinji ndiyende tsabe basi mpaka ndikaone anthu akulilongwe ndikatsimikizire kuti bridge imene kutivuta kulumikitsa ubale umenewu titani tikonza izi zimene zikufunika ndi chifukwa chake tikufunika tike pa mipando anthu okonda dera number 1 komanso anthu amene ali ndi mtima otani otumikira chimenechi ndi chikondeti kumapeto kwake ndifuna ndingokufunirani nonse mafuno abwino pamene ambuye akupitirizabe kuyankhulani mu mtima mwanu mokuti khala koma ndani koma David zikomo kwambiri ambuye akudalitseni kwacha mayi alankhula eti nanga tingati tingaphonyepo apo tikamaliza msonkhano tifunanso ndionere masewera ampira ndipereke zikho zimene ndabwera nazo eti ndabweranso ndi mipira pano mpira ufanana ngati wa Arsenal koma ndi wa Man City eti ngakhala Arsenal ikuti gwera chaka chino ndabwera ndi mipira 6 lero ndikugayireni anyamata inu atsikana mulipo mulandira achali chimulipo pano ndabwera ndi malata 500 pano ndifuna ndiyambe kukugayirani pano mizimu ilipo ndikufuna lero Morini aone kuti gule wakwacha kwera amakhala bwanji pano yabweradi mizimu ndikufuna kunkuya adziwe kuti mizimu ili yagona kulilongwe osati kudetsa eti zikomo kwambiri agogo atonde ndi mafumu anu a constituency chairman honorable Kapesi ndi komiti yonse ulemu wapadera atsogolera mipingo yosiyanasiyana ineyo ndidzilankhula mothamanga pang'ono kuti tipange zina ziwiri zitatu ena onse maulemu aperekedwa sindichite kubwerera sindifuna kulankhula zambiri poti panzi pano anthu alankhula kale koma chimene ndinganene ndikuthokoza Dr. Masamba onabo chang'ana muno onabo Kunkuyu a regional secretary yanga Lefson
mama Nalumo Wendi ndiye nanonse amene mwatitsatira ku Chirobwe kudzauza azibale anga kuti tisaphonye njira. Abambo ndi amayi, inuyo sindifuna kukulankhulani kwambiri chifukwa ndimadziwa kuti mumadziwa kusankha ndipo simudayambe lero ayi. Mu chaka cha 1977 munali pakasiyadi background pamene munakasankha phungu ku nyumba ya malamulo. Phungu ameneyo atasankhidwa Dr. Banda mu chaka chotsatira anakamona ndikukamusankha kukakhala nduna ya zaumoyo. Mu 1980 anakasankhidwa kukakhala nduna ya zachuma. Mu 1984 anakasankhidwa kukakhala governor wa Reserve Bank. Masankhidwe a inu anthu akuno. Mu 2014 anthu akuno munasankha phungu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Mu 2019 atafuna kupondereza masankho chilungamo chinaoneka. Mu 2020 anakakhala president wa dziko la Malawi wa number 6. Anthu akuno mumadziwa kusankha ndipo mumadziwa nkhani ya chisankho. Chitabwera chisankho cha 2025 munanena kuti ameki musavutike tikuchepetsereni ntchito. Ifeyo kunoko tasankha kale imene ili mbiri yoyamba mu Southern Africa munthu kupita opanda opikisana naye. Ndi pamene pa 1 August amalengeza kuti Lawrence Chakakala Chaziya ndi phungu woyamba wa nyumba ya malamulo pamene anthu asanavote. Kusonyeza kuti inuyo mumadziwa kusankha. Ndiye lero sitingachitenso makuuzani fwa ndikudziwa kuti mukudziwa zoyenera kuchita. Ndikudziwa kuti ena akumabwera kudzafuna kuna mizani. Anabweranso pa ground pompano ati. Nanga amene aja mungatama kukondani. Ineyo sindifuna kukamba za anthu ena za zipani zina chifukwa ifeyo tili ndi zokamba zambiri. Ineyo kuti ndidzikamba kuti mafuta akwera mtengo lero ndi 5,000 1 lita pamene achakwera amene ankachoka mboma inali 2,500 ndikhala ngati ndikukamba nkhani ya anthu ena. Kuti ineyo ndidzikuuzani kuti fetereza uja tinkalandira anthu tonse amene talembetsa mayina lero angolandira anthu 1,300 wokha pa nambala ija zikhala ngati ndikukamba nkhani ya anthu ena. Ineyo sindifuna ndidzikamba kuti kuchoka ku Zuzu upita ku Blantyre masiku ana ndi 250,000 yomwe ili salale ya mphunzitsi pamene poyamba inali 72,000 ndikhala ngati ndikukamba nkhani ya anthu ena. Sindifuna ndidzikamba kuti mphunzitsi amene amalandira 180,000 amwikiranso msonkho pano alandira 121,000 akaniko olipira magetsi madzi ndi kuti apite sukulu m'mabwakemo ndikhala ngati ndikukamba nkhani ya anthu ena. Ineyo ndine katswiriso za misonkho ndimayidziwa misonkho. Airtel Money mumati mukangotumiza kupita kwina amakudulaninso akumati leve kanyama kamene kakachokera kuti nkumakudulani tsiku ndikhala ngati ndikukamba nkhani ya anthu ena. Ineyo sindifuna ndikambe kuti inuyo moyo wanu ukuwawa chifukwa choti munkayembekezera kuti sukulu ya sekondari ikhala yaulere koma ndi ana ochepa okha amene asankhidwa. Ena onse akumapitabe koma kalipira ma 50,000 ndikhala ngati ndikunena kuti aja nkakunamizani koma ndifuna nokha mudzingoona ngati nzoona kapenayi. Ineyo sindifuna ndikuuzeni kuti zijankanena kuti shuga adzatsika lero wafika 5,000 shuga otsika uja pamene ndachakwera anali pa 2,300 ndikhala ngati ndikukamba nkhani ya anthu ena. Ineyo chimene ndikufuna ndikuuzeni kuti tiyeni tikhale nacho chiyembekezo kuti dera lino la Lilongwe Chirobwe tipitirizabe kupanga ntchito za chitukuko monga ndayamba kale. Mukudziwa ntchito za manja anga zimandichitira umboni. Masukulu onse
28 mu constituency kuno akulandira phala vana chifukwa cha njala kuti asalephere kupita ku skulu. Ndipo programu imeneyi mafumu makolo ndipitiriza mpaka na kunjaku kuche. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti ana 528 amene ndimalipira pa chakakala cha ziya bazare ndipitiriza kulipira fandi nkauta ngati boma likabwera zidzakhala zaulere, koma ayi anandiwuza kuti ayi ndosankhidwa onse okha, koma anayi nawo sewa adzilipira. Ine sindinyanyala ndipitiriza kukulipirirana ana inu kuti miyoyo yanu isinthe. Ndikufuna kuti dera lino ineyo ndisanapume pa mpando wina akamadzandilandira mpando wanga wawo MP 2090 foni nakalipo tisuti ndiuchoka mawa. Anawa akhale kuti aphunzira. Anawa akaphunzira tsiku lina ndizotheka kuti mwana ochokera kuno kwa Atonde angathe kudzasayina pa ndalama ngati chakakala cha ziya amene adachitira mwana wako mkuno. Tsiku lina mwana ochokera kwa Atonde angathe kudzakhala president wa dziko la Malawi ngati amene anachitira mwana wanu Dr. Lazarus Chakwera kuchokera konkuno. Ineyo sindisiya kugwira ntchito zina ndi manja anga ndisanadikire CDF. Mu ntchito zina zimene ndikuti ndigwire ndikukupatsani kuchokera mu track ili apo agogo Atonde makamba nkhani ya skulu mukatenge malata 40 ndi matumba 30 asmenti kuti muyambe kumanga under 5 clinic imene mukudandaula kuno kwa Atonde. Sindikufuna kuti muchite kupita kutali mukamayang'ana za chitukuko chimenechi. Ndikufunanso kuti contractor amene ali pano muamangire makava atochokera kwa Chiphwanya kupita kukanjeza. Ntchito imeneyi ndikufuna yayambike posachedwa. Simenti wabwera kale ali mu truck ili apo. Ndikufunanso kuti nkhani imene kumavuta kwambiri, nkhani yokhudza mapempheredwe ndi malo opemphera ikhale nkhani yakale. Dzana ndikuyenda ndinauza agogo a Mvunguti kuti pakufunika Nazareth School pena. Nanunso agogo a Mvunguti ngati muli pano mukatenge malata anu 30 ndi simenti matumba 20 kuti muyambire kugwira ntchito nanena kuti ndiyipitiriza fa ntchito ina inakalipo. Mukatengeso ku under 5 clinic pa Mvunguti pasangokhala skulu ya Nazareth. Ndikufuna pakhala under 5 clinic iso malataso 30 ndi matumba 20 asimenti kuti ntchito imene iyambike pompano. Ndikufunanso pa Mvunguti Last Church mukatengeso matumba asiment 20 ndi malata 30 kuti mumange kachisi wa Yehova kumeneko. Asinyo group achiwaya Nazareth School mukatenge malata 40 ndi matumba 20 asiment kuti muyambe kugwira ntchito yomanga kumeneko skulu ya ana kumeneko. Kwa Chintolo mukatenge malata 40 matumba 20 asiment kuti kumenekonso ntchito iyambike yomanga under 5 clinic miyoyo ya anawa ikhale yotetezedwa. Ndikufunanso CCP Church kwa Chintolo mukatenge malata amene munapempha 30 ndi matumba 20 kuti mukakonzetsere kachisi wa Yehova. Roman Catholic kumeneko mukatenge malata anu 30 ndi matumba 20 asimenti kuti mukonzetse ntchito ya Yehova. Emmanuel Church mukatengeso malata 30 ndi matumba 20 asimenti kumeneko. Mpingo wa Yesu mukatengeso malata 30 ndi matumba 20 asimenti. Zimenezi sindikuti mudzatenge mwezi wa mawa. Ine ndimapanga popo mukatengerero lomwe zimenezi. Kwacha mwana wa Chakwera ngakhale opepera. Mwana wa Chakwera ngakhale opepera. Antondo Church of Christ mukatenge
malata anu 30 kumeneko muyambeso kukonzetsa ntchito ya kachisi wa Yehova. Atonde Baptist Church mukatenge malata anu 20 amene munapempha kuti ntchito izigwirika kumeneko. Akalonga CCP mukatenge matumba 10 a cement amene munapempha. Akatsuka Last Church mukatengeso matumba anu 10 amene munapempha. Atonde Assemblies of God mukatenge matumba anu 15 umene ndi mpingo wa president anga musandichotsetse chipani mutafulumira mukatenge kuseri kunani. A Seventh Day nanuso munafusa matumba 10 kuti mukonzetsere kachisi wa Yehova, katengeni matumba anu 10. Makava tochekera kwa Machaya kupita kwa Stambo ndikufuna kuti akonzedwe pasanafike pa 15 March. Contractor pamene muli mupite mukapenda afumu a Stambo lero lomwe ndive kuti program yayambika lachiwiri. Ampoma Apostolic Church mukatenge malata anu 20 amene munapempha so kumeneyo. Amfunguti ndakutchulani kale koma afundo CCP komanso a African Abraham kuchokera komwe kwa Nkweya village uko mukatenge malata 30 matumba a cement 10. Enanuso mukatenge malata anu 30 ndi matumba a cement 10. A African Abraham Church ndi a CCP kwa kuchokera kufundo CCP Nkweya village. Abambo ndi amayi, pempho langa ndilakuti zitukuko ntchito zimene ndikukupatsanizi musagulitse koma mukagwirire ntchito yomanga zinthu zimene zikufunika. Chifukwa ineyo ndimapita kukayendera mukapangapanga ndimakayendera mufuse kwina ndinapita kukayendera ndamva kuti anagulitsa malata 100 ndi matumba 60 a cement amene ndinawapatsa. A group ameneyo ndapatsa 20 days kuti abweze akapanda pamenepo tithana. Lamulo ligwira ntchito. Kwacha ineyo cholinga changa ndikufuna kuona dera lathu likusintha. Cholinga changa ndikufuna kuona mipingo yathu ikusintha. Sikuti ndili ndi zambiri, sikuti ndili ndi zochuluka, sikuti ndili ndi ndalama zoti ndilibe nazo chochita, koma ndi chikondi chimene ndili nacho ndi dera langa kuti anthu nanunso miyoyo yanu ipite patsogolo. Ndinabwera opanda kanthu pa dziko lapansi, sindingadandaule kupita opanda kanthu pa dziko lapansi, koma miyoyo yanu inuyo abale anga itasintha basi. Kwacha ndiye pali nkhani ya masankho pa 17. Nkhani ya masankho pa 17 ndi nkhani imene ipange define tsogolo lathu ndi chimene tikufuna. Ife ngati dera muti munduze ndinuyo mmene mufuna tiyendere. Chifukwa tikanena ndale zinatha pa 25 September. Kutsogoloku ndi nkhani yongothandizana kuti tione nkhani ya chitukuko. Chifukwa ineyo ndimakhulupirira kuti ndale ndimayitanidwe kuti titumikire wanthu. Ndale sikungoyikana pa mpando ayi, koma kuti tikathandize kusintha miyoyo ya wanthu. Munthu amene angatithandize kuti tisinthe miyoyo ya inu anthu kuno ndi Kansala Dave Kamwendo amene ndingavane naye fungo, amene ali mwana wa Malawi Congress Party. Mukandipatsa zina zosokera kuposa pamenepo mapeto ake tizingolimbana. Inenso ndi wamakani sindimva. Mukandipatsa zina zosokonekera sitikamvana. Malo moti tipange chitukuko tizikangothera kujijirizana. Zitithandiza zimenezo? Kodi ndikuzeni inuyo kuyambira makolo athu kale kuno timavotera pamene pali tambala wakuda, tingakasithe lero? Ndiye pali Kansala wina akumabwera atadza kupatsani ngongole. Akakupatsani ngongole bwanji
podi yeyonso ngofunika ngongole kansalayo kuti tinthandize. Angakakupatsani inuyo ngongole. Ngati pali akuti azimayi pali tiri kutengeka nthawi zina atibweretsani ma 50,000 kuti tikakupatseni ngongole. Munakakhala kuti muli nayo 50,000 ndebwezi mukatenganso ngongole. Ngongole ndimene akupatseni MP wanu chakakala chaziya tikamaliza pa 1 April 250 million, 100 ya anyamata, 100 ya azimayi, 50 million ya anthu ena achichepere. Palibe kuti munthu amene alibe surety angakatenge ngongole ndikukupatsani. Asakunyengeni ameneyo. Ndiye ndamvanso kuti pali anthu ena akumanena kuti ine ndine kansala wa chipani cholamula ndibweretsa Dodima. Dodima inayamba kubwera kale. Dodima ndi chimanga chimene chimabwera mu ndondomeko ya boma, si ya chipani. Palibe chipani chomwe chili mchimanga, palibe chipani chimene chili ndi famu, palibe chipani chomwe chinalima. Mwamva? Nde palibe chipani chodai muvotere kansala ndipo lingwa chipani cholamula dzikupatsani chimanga chake chiti. Chikakhala cha Dodima ndi ndalama za boma. Ndalama za bomayo ndi misonkho ija ndi unenayi ya nkhani ya pachilichonse. Nde wina sakunyengezeni kuti akuti tiyeni tipite uku kuti tikavotere ati wa chipani cholamula kuti adzitipatsa chimanga. Palibe chipani chimene chinalima. Dodima ndi ndondomeko ya boma, ndalama za misonkho yathu. Nde wina sakunyengezeni. Mafumu akabweranso kudzakuzani kuti yayi akuti tifuna tigwire ntchito mchipani cholamula. Kodi mafumu mukagwira ntchito yanji yachitukuko posa kuti mukagwire ndi MP amene ali kuderako? MP wake ndineyo wa Malawi Congress Party ndili panone. Simungandidumphe. Ndilipo mpaka 2030. Ngati afumu adya ndalama apatsidwa ndalama zimangokhala zokhudza iwowo ndamunawo kaya iwowo ndakazawo kuseri. Koma anthu asizingapindulire awayi. Chitukuko chimene chingakupindulireni ndi chitukuko chimene phungu anu ndi masomphenya kudzera ku ma ADC ndi ma VDC tingapange mu ndondomeko imene tiyendere mu zaka 5 yobweretsa kusintha kwa miyoyo yanu. Nde musanyengeke kuti ayi ati tikagwire ntchito chipani cholamula kuti chikabweretse chitukuko. Chitukuko chobwera ndani? Chimabwera ndi MP ndineyo kaya wa Congress ndili panone. Asakunamizeni. Amene wakangodya ndalama apatsa kuserizo. Koma inu ngakongeresi musatsatire. Olo ineyo sindingagulitse voti yanu zitavuta zitatani. Ndinapita ku nyumba ya malamulo wa Malawi Congress Party. Ndikabwerera ku nyumba ya malamulonso 2030 wa Malawi Congress Party. Ineyo sindingatenge mpando uliwonse ngakhale mboma. Mpando wanga ubwera ndi Malawi Congress Party 2030 ndi nduna kale muzidziwa zimenezo ine. Kwacha bambo anga anakhala nduna 1977 adangokhala chaka chimodzi. Ine napita pandapikisana naye. Congress yose, TPP yose, UTM yose, Malawi yose, MP ekhaya amene andapita pikisana naye ndine. 2030 Congress yanga kati siyo ndipatsa unduna. Olo sanjeyo. Inu kwacha inu mudzidabwa kuti nduna 8 zikubwera kumadzapanga misonkhano kunoko kulilongwe Chirobwe. Mukudziwa chifukwa chake? Nduna 8 umadzapanga misonkhano yolimbirana ukhansala kuno. Akudziwa kuti mwana wanuyo ndi matiriyonso ya unduna iyeyo. Mwamva? Inosadabwa kusiya amene alili mavuto mdziko munowa, kusiya amene akuvutikira anthu, mchere kukwera, shuga kukwera chani. Molomoti akhale maofesi akumapita ukasiya kuti afuna akalimbane ndi mwana wanu. Mudzadziwa kuti mwana wanuyonso ndikatakwe naye pandale. Ino. Koma inu musatengeke. Munakamba nkhani yoti mukufuna Dr. Chakwera, President wa Malawi Congress Party. Mene ndimabwera kuno ndimakatsanzika kuti anthu kupita kumudzi. Ndiye ananena kuti pitani. Ndikunena pano yonso akuonera zimene tizili pano. Akuonera akudziwa. Ndamva uthenga unawonso adzimvera. Akapeza mpata akakonzeka abwera.
mukudziwa kuti muli ndi nkhawa fwa nthawi zina mumamva kuti apolisi akazungulira atayang'ana nkhani ya agalu kuti inu akuluakulu nkhani ya agalu mdziko muno mumabedwa mwenye muno basi tizikayang'ana galu mamayang'ana anthu. kwacha koma musadandaule mwana wanu Dr. Lazarus Chakwera ndi odekha ndi opa mulungu sada nkhawa ali bwinobwino akapeza mpata kumkuyu achang'ana muno ona bonseula awatenga tibwera nawo kuti tikupatseni moni nkhani imene mwinaso mwana wabwino adzakhala mutapatsa mwana wawo Devi ngati kansala kuno. Kwacha pali nkhani ina imene ndimanena ya ma ID. Musatenge ma ID ndi dzina loti atakakulembetsereni kuti mudzalandire chimanga. Imeneyo ndi njira ya chinyengo. Palibe njira imeneyo. Anthu amene amayenera kuti alandire chimanga amadzera kuma VDC, kuma ADC, kumene amapereka ndondoko imeneyi ku council kumene mumagawiridwa chimanga. Ndipo ina atsogolera kuma VDC, kuma ADC, musasokoneze ndondomeko imene ilipo yokhazikika. Musasokoneze mafumu, musaponderezenso munthu aliyense. Kanga chepe kamene kakufika tiyeni tiwapatse wanthu. Kodi chingatikomere ndi chani ifeyo kukhala adindo anthu athu akufa ndi njala? Ifeyo ndikudzikundikira matumba 10, 15 anthu amene tikuyang'anira akugona ndi njala. Tiyeni tidzikhudzika nthawi zino. Tisawapondereze wanthu. Tiyeni tiwatumikire anthu. Mphamvu yokhala ndindo ndikutumikira anthu. Ndisanamalize kukhala pasi ndibwerera ku nyumba ya malamulo pamande. Ndikudziwa muli ndi zofuna zimene phungu wanu mungafune kuti akuchitireni. Ndipempha wachinyamata mmodzi, zimayi mmodzi ndi zibambo mmodzi mundiuze chimene mukuyembekezera kuti ine ngati phungu wanu ndikakufunsireni ku nyumba ya malamulo. Tiyambire pati kuti emlilana mai poyamba ndipereke ulemu kwa nsonkhano nduna zonse zimene zabwera pano zaboma. Kwa ife kuno ku Chilobwe wani vuto limene lili nalo azimayi tikusowa bizinesi. Fukwa pakhomo kuti tikhale anthu otukuka azimayi amafunika azithamanga bizinesi. Tufuna mulikati pemphere atiganizire mpamba oti tizipangira bizinesi. Komanso ifeyo masomphenya athu pakhomo sitifuna usintha. Ifeyo chipani chathu ndi chomwechi sitidzasintha. Ena ubwerawa ndi ndalama zawo atiuza kale akuti iwo ngakuba ali ndi njira zimene apange atitengera ma ID athu atengapo nomba zathu pamene iwo adzapambana. Koma ifeyo Mulungu ni wachifundo atitetezera zonsezi sizitheka. Tumpatse mwana wathu Devi Kamwendo voti yathu. zomwe kwambiri ena amodzi tisana kulendo maliza nyamata tamdeto tabala nawo apatseni njira tapatseni njira ngati ino ndeuta anyamata mmodzi abwerere ndeuti tikhala ndi awo tikhala ndi zibambo mmodzi omalize ulemu waperekedwa kale. Choyambilira chimene feo bwana pangolini wathu tikufuna ni msewu woyambilira kuchoka kwa Nsundwe ukadutse kukasiya vaya Nthondo
ukafike kwa Malembo pa Kazumba. Chimene tuyambirira tikufunitsitsa ndi chimene chocho bwana. Choyambirira ndi chimene chocho mukatithana nacho chimene chocho feo chatikwanira. Chabuwa chotseka buwa mwatiuza kale ndesi tingalankhule koso. Koma choyambirira ndi chimenecho. Chachiwiri mwina ndi chimene apempha kaya mayiwa tingongole mutithandizire kuti mwina achinyamata titukuke. Popeza mbiri tili pansi kuti sitithandize kuti mwina tingafike kalevo kena kake. Mutithandize pamenepo. Koma chachikulu ndi sewu umene tikufuna. Zikomo. Basi nini? Kwacha! Zikomo kwambiri nkhani zimenezo ndamva chifukwa ndi nkhani zofunika, nkhani za ngongole, nkhani za nsewu, ndi nkhani zimene zili kale mu maprogramu ngati mmamvetsera ku Nyumba ya Malamulo. Tamvetserani kuchokera mu Sabata imene ikubwera tikabwerera ku Nyumba ya Malamulo. Ndiyesetsa kutenga uthenga umene mwanditengera kupititsa ku Nyumba ya Malamulo. Kwacha! Chinthu chomaliza chimene ndinayiwala ndi nkhani ya Nsika wa pa Atonde. Nsika wa kwa Atonde ndikukupatsani malata 100 ndi simenti matumba 50 uyambe kumangidwa nsika umeneyo. Anthu a bizinesi kuno simungamakakhale pa dzuwa, pa mvula, chakakala cha ziyali pa mpando, sindingalole zimenezo anthu akuno kwa Atonde. Mundilole ndi mawu amenewa ndikhale pasi kuti tionere mpira pang'ono ndi kuti ndipereke mphatso zimene ndinabwera ku matimu a mpira amene ali pano. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Chabwino. Timafuna tipere matimu acha Akaluzi ndi Tonde. Talowani ground mwachangu 10 minutes yokha ichakuma peto. Ina mchutiya ndikhale pasi muchana kalira tingopereka mpata ku ground iko. Tipereke mpata ku ground. Musayimirire titsonera mpira. Kwa amene mukufuna kusuntha pitani mukazungulire ground mbali muchi. Tenti kalizo koma apa tenti tipereke mpata kuti azathu amene ali pansi apa adzionera nawo mpira. Tateni tipereke mpata pamene tufuna timalizitse ndimi yotsiriza ya 2 million kwa chepite pompo chakakala cha Zia Trophy. Tonde ndi Kaluzi ndi amene amalitse zonse patsogolo pa msonkhano umene unalipo tsiku la lero umene maphungu osiyanasiyana a chipani cha Malawi Congress Party motsogoleredwa ndi mtsogoleri amene Honorable Lolo Shakala Jafsia achititsa kuno tsogolo pokozani uthenga kuti Dave Kamwendo mene anakonza lero kwa Atonde kuno kwa Khongoni kulilongwe. Choncho apa ndi amene wanditu achaziya kuti atifotokozereza mbiri zimene anawabwereretsera anthu kuno kuti kodi anthu ayembekerezo rani popita so chitsogolo zinthu zikhala zikuyenda motani. Tikulandire nolemekezeka. Zikomo kwambiri. Mwina ndi uthenga orani umene munabweretsa kuno kwa anthu akuno kwa Atonde. Ndi uthenga wa chilimbikitso, uthenga wa masomphenya amene tili nawo wa chitukuko, uthenga kuti anthu kuno ayembekezere kuti tibweretsa zitukuko zosiyanasiyana. Kuli nkhani ya chipatala, kuli nkhani ya polisi, kuli nkhani ya nsewu, kuli nkhani ya mabridge ndi zitukuko ngati zimenezi ngati phungu amene ndinawo masomphenya kuti apange. Komanso monga ukudziwira kuti kuno kuli masankho pa 17 ndi mango alimbikitsa anthu kuti ndi udindo wawo ndi ufulu wawo kukakhala ndi gawo la kusankha khansala amene akumufuna kudera kuno. Munafotokozapo zokhuzana ndi kupereka simenti, malata ndi zina komanso mwina ntchitidwe mwina osagwiritsa bwino ntchito katundu amene mwina uthenga wanu kwenikweni ndi otani? Uthenga wanga ndi wakuti ndikamapereka zinthu zimenezi ndimapereka ndi cholinga chakuti anthu kudera asinthe, kaya ndi kumpingo pampingopo pasinthe, kaya ndi chipatalacho chithandize anthu akudera kumeneko, kaya ndi skulu pasinthidwe pamalopo. Koma sindipereka ndi cholinga choti munthu mmodzi yekha akapindulire nacho iyayi. Ndi chitukuko chimene ndimafuna kuti chipite kudera, chipite ku anthu. Choncho kuti adindo asokoneze mathandizo amene ndikupereka kumadera ngati ameneyo sindingagwirizane nawo, chifukwa ndaonapo malo angapo kumene malata 100 simenti matumba 60 anasowa, paliso pena pamene matumba oposera 240 sakudziwika kuti ali pati. Zinthu zitukuko zina zimene nazigawa kale mbuyomu. Choncho tili ndi timu imene kumayenda ndi kutsata zitukuko zimene ndikupereka kuderamo.
In English, can you just tell us what message did you bring for the people and what should they expect going forward? It's a message of hope. I wanted to encourage the people to go and vote come 17th March. I wanted the people to focus on what we have, to share the vision that I have, a vision of progress, a vision where we want to have a better road, a vision where we want to have a better hospital, police units, a vision where our children should go to a good school and acquire education. It's a vision of hope. You talked against the mismanagement of resources here. About that. Yeah, it's unfortunate that when I dispute these things, other people misuse them. We have some cases where people store 160 bags of cement and iron sheets. You know, it's really unfortunate because I give these to the communities to change the lives of the communities, not an individual. It's not a matter of an individual benefiting, but the whole community. So I encourage the people to safeguard the materials that I'm giving them to change the lives of the people in this area. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.